Uyayazi i-Mall of Africa? Ewe, ndiyayazi. Ndingafika njani xa ndisuka apha? Okokuqala uthathe i-Gautrain ukuya eMidrand. Ikufuphi. Ukusuka khona uhamba ngeenyawo ukuya kwisitishi iMidrand. Uze uthathe uloliwe ukuya kwi-Mall of Africa. Kwi-Mall of Africa kukhona i-IMAX cinema inkulu. Kukho kwakhona nezinye iivenkile ezinkulu. Uyayazi i-Mall of Africa? Do you know it, the Mall of Africa? Ewe, ndiyayazi. Yes, I know it. Ndingafika, I can arrive njani. How? So how can I get there? Xa ndisuka, when I leave apha, here. So how do I get there from here? Okokuqala, first, uthatha i-Gautrain. You take the Gautrain ukuya eMidrand, going to Midrand. Ikufuphi. It's close. Ukusuka khona, leaving from there, or from there, uhamba ngeenyawo, you go by foot, ukuya kwisitishi iMidrand. You go to the station of Midrand. Uze, then uthathe uloliwe, you take the train, ukuya kwi-Mall of Africa. That goes to the Mall of Africa. Kwi-Mall of Africa kukhona i-IMAX cinema. There is a IMAX cinema at the Mall of Africa. Inkulu, it is big. Kukho kwakhona, there is also nezinye ivenkile ezinkulu, other big shops.